Шайтан-Гуртын выль школа-сад усьтӥськиз 2013-тӥ арын 1-тӥ куарусёнэ. Выль чебер, туала куронъёслы тупась юрт воштӥз вужзэ пулэсь лэсьтэм нылпи садэз но школаез. Мийым покчи классъёсын тямыс пинал дышетскиз, туэ 11, вуоно аре 16 кузя луозы. Дышетӥсьсы нош одӥг, со ик директор но, нылпи садлэн кивалтӥсез но луыса тырше. Мынам коллективе туж умой, коллективе но юрттӥське. Коллективмы умой. Ну, кайта милям нылпимы трос ке луиз, усьтозы кык класс, кык дышетӥсь луоз соку. Кык кузя ке луиз, конечно, капчигес, а то мынам то мыноно совещание ок, то документъёсын ветлоно, мон нуназе татын, нуназе Перья-Алнашын. Нуназе ужасько. Уин компьютер дорын. Покчи классъёсты йылпумъям бере Шайтан-Гуртысь нылпиос дышетсконзэс бускель Азамат школаын азьланьто. Ветлонэз сокем кыдёкын ӧвӧл ке но, ог кык иськем кышкан кӧня ке вань ик. Кӧня ке но курдасько. Малэсь? Пуныослэсь. Кыр пуныос выйылӥзы но, только домашниоссэ бызьыло, кудӥз куртчылӥсько. Автобус уг нуллы-а, мар-а, тӥледыз? Нуллоз дыр, тодӥсько. Опоздать ке карыло. Школа юртын интыяськем нылпи садэ ветлӥсьёс нош чидатэк витё нырысетӥ классэ мынэмзэс. Нылпиос бадӟым эшъёссы сямен парта сьӧры пуксьыны дырто. Пумен лыдӟиськыны, гожъяськыны дышетско. Мурт адямиос азьын кепыр ваемзэс вормыны тыршо. Мамае ужа фермае, папае нянь каре, ю-нянез шунтэ но. Сэре? Сэре соос, сэре нянь каро магазинын но, сэре адямиос басьтыло нянез. Озьы выль школа пуктэмен куинь ар куспын гуртын югдур воштӥськиз. Нош юрт ӧй ке пуктысалзы, покчи классъем дышетсконниез пытсасалзы. Шайтан-Гуртысь покчиосты нырысетӥ классэ ик Азаматэ нуллысалзы. Александр Бикузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.